Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, tau peb hnub no tsis tau khoom thaij video tso rau nej sawv daws tau saib li os. Twb yog peb hnub no kuv los mob mob thiab es tsis khoom li thiaj tsis tau thaij li os. Hnub no wb niam tub rov qab tuaj tim teb Vaj Kab Tsib thiab txiv laum tim no. Wb yuav tuaj ntov ib tug tsawb, hais tias ib tug tsawb puv puv lawm, wb tuaj ntov tsawb. Txiv laum mas phob fab kawg li os. Hnub ib twb tuaj ua tab sis mas zoo li lob tsis laib tus puav nroj loj thiab, cov nroj tseem muaj cov nroj loj tus puav thiab. Twb ua vuag thiab tab sis cas ntshe niag txiv laum tuaj tuaj ua tsis laib zoo li cas, tseem muaj tus puav nroj loj thiab os. Ob no ces qhov twg los qhov fab li fab xwb. Txiv laum mas fab tsis tau, ob no ua tag lawm fab tsis tau. Zoo li ntom nti xwb, txiv laum ua xeeb os. No yuav tuaj ntov tsawb, cov niag tsis tsawb tseem tsis tau puv heev thiab, tsis tau zoo ntov heev tiag thiab. Saib seb tus twg zoo ntov. Kuv tus hluas nraug twb hais tias muaj tus zoo ntov no na. Cia mam saib seb puas tau muaj tus zoo ntov. Ub no qos zoo tag siab, qos yeej tsis fab lawm qos. Qos ces cog tag nrho es laib ua tib lwm thaum cov qos txij hauv caug es los tsam no yeej tsis tau ua qos ib zaug li. Tag nrho ces cov kab tsib no ces ua heev dua ntaiv. Kab tsib ces ua ua ua. Tej niag nroj no mas fab fab ua dog dig. Saib seb niag tsawb ntawd puas tau puv. Nyob tej zaum yog tus no kuv tus hluas nraug hais na. Tej zaum yog tus no los puv puv tag siab li no na. Hnub no lub niag ntuj no los yeej muaj ntsis tsaus thiab. Zoo thaij nej tsis pom zoo li thiab os cov phooj ywg. Xov tooj los tsis yog cov xov tooj zoo thiab ces tsis pom tseeb, pom tau niag tsaus tsaus. Tsis tsawb os, tsis tsawb puv puv, zoo ntov kawg li os. Fab li fab xwb os, mus mus tuaj ces tsawb fab fab tag siab li os. Tej ncig pob kws no los muab tsheb nrau rau nram no ces pob kws ces ho tuaj, qhiav los tuaj, tsawb los tuaj. Aib, koj tsis saib seb ces niag pob kws no puas tau siav na aib? Koj tsis saib tej lub nws tuaj tuag ntxhuav muab nws ntxi seb nws puas tau siav na. Ua tag tej no ua tag rov qab fab mus no yus rov qab laib tuaj ua dua los. Los saib tej lub kom nws twb tuag tuag ntxhuav ntawm seb nws puas tau siav, nias nias hauv seb nws puas tau ceev os, nws tsis tau ceev pob. Muab nias nias xwb os, nws tsis tau ceev ces kav liam. Muab ntxi tsam ib ntsis ces nas ho noj thiab os. Nplog ces tuaj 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 ntawm no tuaj mus du lug rau nram nplog qhov. Nplog cov mas nplog ua du lug xwb, nplog nyuam qhuav ua tag nrho no na. Tag nrho ces cov qhiav no ces thiaj li ua heev dua ntais os, qhiav ces fab zoo tiag li hos. Qhiav ces ib hlis ces lawv ua li ob lwm lawm qhiav na. Xyoo no twb yog qhiav tsis tshua zoo heev os, xyoo no qhiav phem. Sub yam txhua xyoo peb ua qhiav zoo, qhiav ces ploj kiag ploj kiag yus xwb na. Xyoo no wb ho tsis ua qhiav lawm, wb ho ua txiv laus lawm xwb. Nyab Laj kuj muab ntau ntau yam tuaj rau sawv daws ua seb yus ho nyiam ua yam twg. Wb ces wb hais tias cia wb xyoo no wb ho ua cog txiv laus, xyoo no wb ho cog txiv laus lawm. Ob tug tsawb me me aiv no tuaj sab nraum no lawm, kuj puv puv thiab. No yog lawv cov qos, lawv cov qos, lawv cov qos muaj luaj tag, lawv cov qos, qos laus tsaib no xwb, cov qos no tsis yog qos tshiab yam peb cov. Qhiav mas zoo dog dig thiab xwb, kuj ho tsis zoo heev thiab. Tej qhov no ces phem phem tag siab.